Mister Ceesay, m be i kontoŋ na baake. Kay, m be i kontoŋ na. Yoo, assalamu alaikum. M maŋ tara loo la baake kaatuŋ ŋa a loŋ Sediri ɲanta naa la bii, anduŋ n ɲanta some arrangements ke la a ye. Bari m faamata domandiŋ ko ŋa naa doroŋ, niŋ a diyaata Ala ye saama, niŋ m be niyo jii la m be a sele la, nte faŋo bi naa la le saama, n niŋ moolu si naa ŋa naa ŋa kacaa. N lafita naa la miŋ fo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ local government election o miŋ ka naa teŋ, ŋa a je fanaŋ area council la chairmanolu le be appear kaŋ, aniŋ mayorolu, wolu le be appear kaŋ FPAC. FPAC, wolu le ka marata financial kuwolu la n na dipite buŋo to. So, ɲininkaaroo be looriŋ moo jamaa ye daamiŋ, FPAC, i la head mu Alhaji S Dabo le ti, wo le mu minority leader ti, wo le duŋ fanaŋ mu administrative secretary ti United Democratic Party. So, wo le mu FPAC la leader ti, bari Alhaji S Dabo, a taamata biriŋ Banjul City Council, Lord Mayoress Rohey Malick Lowe be appear la jee, Landing B Sanneh, biriŋ wo be appear la jee, wo ye a tara la a taamata. So, ŋa a je ko diyaamoo be siyaariŋ, bari United Democratic Party na moo doolu fo ŋa continue ka diyaamu i ye, because moolu la fahaamuriɲaalu maŋ ke kiliŋ ti. A maŋ ke ko m be dooyandi kaŋ ne, hani nte buka moo dooyandi. Bari moo doolu la, i ka sila juuna, i kijoolu ka i fara, area council le bi taa kaŋ FPAC. Bii tiloo la Gambia, moo bee be a fo la ko area council nkoolu ye ɲiŋ ne ke, ko area council nkoolu ye ɲiŋ ne ke. Central government la corruptiono ka finti, moolu buka wo diyaamu. Bari because of area council. So, n lafita miŋ yitandi la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ m be politikoo ke la, ali ŋa a ke niŋ tooɲaa kaŋ ti. Ŋa doolu je, i pareeta ka n na auditolu blame. Niŋ ŋa auditolu blame, moo wo moo ye auditolu blame, ite ko i ka i faŋ kumandi UDP la, woto i maŋ bankoo je. I be missionoo le la. Ite le ye a loŋ muŋ ne mu i la mission ti. Fo i fanaŋ be dookuu ɲini le la, puru niŋ UDP naata. M maŋ a loŋ, bari niŋ ŋa wo fo saayiŋ, i si a fo ko, bari niŋ m be dookuu ɲinoo, m bi taa NPP le. Because moo wo moo hakiloo warata, i ye a loŋ ne ko NPP a maŋ fiicoo soto. So, niŋ i ye a tara ko ite maarii i ye UDP kanu le as a political party, bari daliila le ye a tinna ka a bula i nooma tooɲaa kaŋ, tooɲaa, tooɲaa. Woto i te auditolu blame la, because auditolu be i la dookuwo le ke kaŋ. Niŋ auditolu fintita, auditolu maŋ a fo ko area council, i maŋ a fo ko BCC, i maŋ a fo corruption le keta jee. Auditolu maŋ a fo ko LRR, i maŋ a fo ko corruption le keta jee. Auditolu maŋ a fo ko Basse, i maŋ a fo ko corruption le keta jee. Thank you. Thank you, Pa. So, auditolu ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko, ali la accounting system o, ali ye a ke ɲaamiŋ, ali be muru la le, ali ye a rearrange naŋ, ali ye naa naŋ, because ŋa loophole le je. N lafita le ali ye taa wo loopholeolu, muŋ ne daliila ye a tinna wo loopholeolu keta. Bari moo jamaa be politikoo kono Gambia, i maŋ understand faŋo, area council ka taama ɲaadii le Gambia. I ye a loŋ UDP, last time ŋa ɲiŋ ne fo Sehu Sedili ye, n ko a ye ko n na UDP faŋo, you should have a program only for UDP, just puru muŋ ne mu, puru ka civic education o ke UDP faŋo la. Moo jamaa be UDP, i maŋ real de. Ali buka lafi UDP la kumaa ye fo, a be fo la le. Niŋ UDP, niŋ i ko moo wo moo corrupta, m be a fo la le i corrupta le. Bari i maŋ a fo ko UDP la moo corrupta. So niŋ NPP nkoolu la audiolu ka alitelu kuŋolu wuli, ali ka moolu kumandi, hay ko ɲinnu ye ɲiŋ corruption o le ke jee. N ko niŋ miŋ ye nte ɲininkaa, n ka a fo i ye le, taa i ye i lamoyi news la. Because i te ɲiŋ explain noo la moo bee ye. I ka explaining ke le, i ye explaining ke, i ye explaining ke, fo i kijoo ye bo. Bari NPP la audio kiliŋ doroŋ, wo le be i bee caawundi la, a ye i kuŋolu wuli. Alitelu ka ali be politikoo le kono. Alitelu ka a fo ko, anduŋ ali ka sii le, ali ka a fo ko Barrow kuŋo maŋ beteyaa. Ali te i miira la ali faŋolu la de. Nte si sii jaŋ, n ko nte ka area council, i ko corruption o le keta wo to, nte ŋa wo defend, nte Musa. Woto i maŋ a loŋ. I ko i ye muru, i ye taa i la loopholes-olu, i ye taa i ye a samba naŋ, muŋ ne ye a tinna wo loopholes-olu keta. Ali ɲanta muŋ ne foloo foloo understand na? Ali ɲanta ka muŋ ne foloo foloo understand? Area council, a la head mu jumaa le ti administratively? I maŋ a je moo jamaa maŋ wo loŋ. Muŋ ne mu CEO la role ti, muŋ ne mu mayor walla chairmano la role ti. Wallahi, Gambia failed-ta. 22 good years under Yahya Jammeh's dictatorship. Bari the 2016 ka taa 2021, billahi, Gambia la député wolu le ye n fail feŋo bee ti, including député wo député be jee. Because i ye a loŋ ne ko area council, i ka CEO-lu minnu ke kunto, a maŋ ɲaŋ. Moolu ye moo miŋ elect, i taata i ye a elect through election-o, i ye i la kartewolu fayi a ye. Thank you, Sol, n be i kontoŋ na baake. I ye a je Sol, wo luŋ ko n be diyaamu le nuŋ, bari n naata ɲina nuŋ, n buloo mutata baake ɲiŋ wikoo kono. Bari maybe bii, tumandoo bii walla saama, I will try to call you. Area council la financial controllers-olu, central government le ka wolu appoint, wolu le ka bo naŋ local government. CEO aniŋ all these financial director, i bee ka bo naŋ local government. So, mayor walla chairmano, wolu buka maa kodoo la, although i ye kaŋo soto le. Bari i la powers are very limited. Muŋ ne ye wo saabu? Because of the constitution miŋ be n na bankoo kaŋ. Ŋa n na kartewo fayi minnu ye, moo le be siiriŋ wolu kunto miŋ fanaŋ kaŋo ka taama wolu kaŋ. Wo le ye a tinna Gambia, niŋ i ye a je ɲiŋ luŋolu bee kono, n ka a safee, ali ŋa draft constitution-o fo, ali ŋa draft constitution-o, ali buka understand n ka taa daamiŋ. Bari ali be a loŋ na le. Ali ŋa taa. I ye a loŋ ntelu, n ka n batu le niŋ kuwo keta ŋa wuuri. Adama bi jee le, a be a enjoy kaŋ. A be a la joobaa soto la. Niŋ a taamata i ye a joo. A la dimbaayaa kuuranta i ye taa banta. Anduŋ luwaa le ye Adama sansaŋ. N be muŋ ne noo la jee? What can we do? Nte feŋ wo feŋ ke noo jee. N be ɲiŋ diyaamoo ke la le, ŋa a ke, ŋa a ke, ŋa a ke, ŋa a ke, fo ŋa bataa. Bari n te kuu noo la noo jee. Because luwaa le ye Adama bampu. Luwaa kuruŋo, miŋ Adama faŋo ko a maŋ lafi a la. Bari n ko ali ye ɲiŋ luwaa ɲiŋ niŋ i siita, i ka lafi a la le. Because a ka i sansaŋ, sako niŋ ite hadumeta. A ka ite maarii, a ka i sansaŋ, a ka i sindi le, a ye i sansaŋ. The draft constitution, wo le mu nte la solution-o ti. N be wo ke noo la ɲaadii le? I maŋ a je ŋa kumoo miŋ fo a bi naa kaŋ. Ŋa a moyi le Essa Njie diyaamuta, ŋa a miira, is it King FM fo i ko LSTV loŋ baŋ, something like that. A ko, n na civil society organisation-olu, aniŋ n na political party-olu faŋolu. Because hani n na political party-olu, i buka diyaamoo moyi i la. Niŋ politiki waatoo siita le mu, tantaŋ baalu ye kuma, tabiri baalu ye ke, niŋ n pareeta ŋa Alieu Mamadi Njie blame. N bee niyo ye toora. It's up to us. N bee la moolu be Gambia. Niŋ i ye a je n bee ka Gambia kuwo diyaamu. Because bankoo ŋa a je le a be tiɲaa kaŋ. Bari ntelu opposition-olu faŋo are contributing immensely ka bankoo tiɲaa. Yes. N faŋolu be contribute kaŋ ne immensely ka bankoo ɲiŋ tiɲaa. Ŋa president soto jee miŋ maŋ kuŋ soto. A maŋ a taa dulaa loŋ, a maŋ a bulubaa niŋ a maraa loŋ. Bari niŋ miŋ ko i be diyaamu le, i ka a fo ko haa, i ye a loŋ bankoo la alifaa le mu. Yes. A be position-o miŋ to, wo position-o mu position horomamaa le. Bari ntelu se muŋ ne ke noo? N na civil society organisation-olu la i bee be deeriŋ. Wolu lafita muŋ ne la? Ŋa civil society organisation-olu le form Gambia doroŋ. Wolu ka a ke muŋ ne kamma? Puru niŋ i lafita taama la aniŋ other organisation-olu teema, puru itelu la kunna nafaa. Bari i maŋ a ke Gambia kamma. Because niŋ wo nte, area council, i ko, Landing Sanneh, ŋa a moyi Landing Sanneh be diyaamoo la kunuŋ. I was so disappointed in Landing Sanneh. N be tooɲaa le fo la jaŋ. Landing Sanneh ye a loŋ ko ate maŋ mara finance la. Ate be muŋ ne explain noo la wo to? A ye a fo i ko, ali, niŋ i diyaamuta ite la, a ye a fo i ko ali CEO ɲininkaa. Itelu le marata finance la jaŋ. Because local government ne ka i samba naŋ jaŋ. Ali ka wolu save muŋ ne la? Bari ali kuŋolu kaŋ. I ye a je le m be bataa la, m be bataa la, m be diyaamu la, m be diyaamu la koteke. Ka ɲiŋ kansuloolu niŋ ɲiŋ meeyoolu niŋ ciyamaanoolu ka loo i fee, ka i faasaa. Niŋ i pareeta, niŋ i ye positionoo soto, hani i ye i koolo, i buka a taa. Komi n na dipitewo doolu, bii i be miŋ ke kaŋ moolu la. Bari nte maŋ tara ke kaŋ wolu kamma. I don't even care whether they take my call or they don't take my call. Nte ŋa Gambia, m be Gambia le fee. Nte maŋ suulee la feŋ na. Hani n suulata kayiti la Gambia, ŋa baadiŋ ne soto jee miŋ be a topatoo la. Nte be dipitewo jumaa le kumandi la? For what? M be dipitewolu kumandi la. Ɲiŋ kuwo bee ka tara keeriŋ. UDP-nkoolu buka understand. NPP-nkoolu felenti bii i be kumoo siifaa bee fo la, ali ka subject to that. NPP, hani diŋ kiliŋ, a te jee miŋ ye a loŋ ko, a be finti la, a be a fo la ko, Auditor General la reportoo, a ye a hono. Moolu minnu ka a fo Auditor General la kuwo to, i ka a fo Adama Barrow ko, ɲiŋ mu UDP-nkoolu ti, i ɲanta a bayi la le. Bii wolu le ke naa, i maŋ maloo soto, i maŋ horoma soto, i maŋ buuɲaa soto, wolu le ko i ka loo, i ko i ka a fo le ko, i ko Landing Sanneh la LRR, tiɲaaroo le keta wo to, i ko Rohey Malick Lowe, tiɲaaroo le keta, i ko Talib Bensouda corruptta le. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ali a fo i ko Auditor General ye report le bondi miŋ mu 164 million ti, miŋ ye a loŋ ko i ko Adama Barrow niŋ a la moolu, wolu le ye wo kamu kamu ka a bee bondi Gambiyankoolu kuŋo to. I maŋ a je a be feete feete la la, i ka a miira moo miŋ peŋo, Adama Barrow. Ali ye a miira ko, ali ŋa taa. So UDP-nkoolu, ali focus. N lafita wo le fo la ali ye. Ali focus. Is it Yaya Dampha loŋ baŋ? Ŋa a la audio moyi bii 10 minutes. A ka kumoo miŋ bee fo a be faniyaa, bari a neŋo seneyaata, a neŋo laaɲaa ɲiiɲaata, niŋ ali ye a lamoyi, ali si a miira ko a ka sense le dii. Ɲinnu ɲoŋ bankoo naafikoo, a ka area counciloolu bee fo a ka sawuŋ Brikama le. A ka dulaalu bee fo a ka sawuŋ Brikama le. A ka koleyaalu fo dulaa bee to a ka sawuŋ Brikama area council la. A ko a be tooɲaa fo la Gambia la kuwo to, because a maŋ ke Brikama diŋ ti, a maŋ ke West Coast diŋ ti. West Coast be bataa miŋ kono, area council jumaa le be Gambia, minnu be wo kono? N ko ali ye ɲinnu la naafikiyaa je le. Niŋ Barrow, m bee se sii jaŋ, ŋa Barrow fo, ŋa Barrow fo, ŋa Barrow fo, ŋa Barrow fo. Niŋ a ko nte Musa Saidy ye doroŋ ko, naa naŋ ŋa palaasi ndindi i la doroŋ, i be a miira la ko nte Musa le nene buka Barrow la kumoo fo. M be finti la, m be a fo la moolu ye ko haa, bankoo la interest le mu, wo le ye a tinna ŋa palaasoo ɲiŋ taa, ŋa feŋke kiribu karabu, ali te nte fanaŋ diyaamu kaŋo moyi la koteke. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Gambiyankoolu, ali a kata. Ali ŋa a kata n faŋo ye. Ŋa bo independent diŋ moolu kaŋ. N na moolu minnu be Gambia, ali bo jikiriŋ tubaabudunkoolu la ko niŋ miŋ saasaata ntelu le be ali samba la lopitaani. Lopitaani buŋolu be looriŋ Gambia le. Miŋ ɲanta ka ke jee, wo le ɲanta ka ke jee. Moolu ka bankoo taxpayersolu ka kodoo le joo. N ka a dii medical, n ka a dii health la, Ministry of Health la, puru i ye lopitaani, niŋ i ye kodoo ɲiŋ domo, ali ntelu niŋ alitelu ɲanta muŋ ne ke la? N na civil society organisationolu, wolu ye daa le bondi Gambia la kuwo to. I ko i ye Rohey Malick Lowe doroŋ ne samba kiitiyo la because of attestation. Ali ye ɲiŋ moo fuuriŋolu je le de. Ali ye ɲiŋ moo fuuriŋolu je le de. Ali concentrate. UDP la chairman wo chairman walla mayor wo mayor involveta corruptionoo kono, a koyita nte Musa la. N ka Barrow fo ɲaamiŋ, m be i fo la wo le ɲaama. I maŋ corruption kuu ke, ŋa miŋ je, i ye miŋ fo i la kuwo to, wo le mu ko loopholeolu minnu sotota, gapsolu minnu bi jee, Rohey Malick Lowe maŋ ke accountant ti. A maŋ ke accountant ti de. Jumaa le mu financial controller ti BCC? Bari fatanfansoo be daamiŋ, fatanfansoo be daamiŋ, biriŋ i taata jee, muŋ ne ye a tinna Rohey Malick Lowe be diyaamu la? Rohey Malick Lowe CEO be jee le. I ɲanta CEO le ɲininkaa la, komi BCC taa biriŋ a be ke la Alhaji S Dabo ye miŋ ciyaa. Sirifo Sonko, i ka a miira a ti jee faŋ? N ko a buka diyaamu. Chairmanoo le diyaamuta, CEO le diyaamuta, aniŋ i la financial director. Bari Sirifo Sonko maŋ feŋ fo. So i ko Alhaji S Dabo taamata le. Alhaji S Dabo taamata, muŋ tuma le mu ɲiŋ fota ko wolu ɲanta ka appear le? Alhaji S Dabo taamata, a taata muntoo le, muŋ ne mu a la missionoo ti? Because a be banku dookuwo la. Bari n ko, fo ntelu maŋ ɲaŋ na skeptical la jaŋ baŋ? Fo i te Alhaji S Dabo taamandi noo la baŋ, i ye a feel ko silaŋ UDP la chairmanolu le bi naa la, m batu ŋa ate nene, ate ye taama ŋa a bula missionoo la. A ye taa missionoo la, niŋ ate taata, fo ɲiŋ Keba Laŋ Fofana ye naa. Because wo mu n na moo le ti. Anduŋ Keba Laŋ Fofana, he is very intelligent. I ye Keba Laŋ Fofana sindi le, i ye a inform, i ɲanta ka muŋ niŋ muŋ ne ke, aniŋ i ɲanta ka muŋ ne fo. Anduŋ government na moolu, minnu ye a loŋ ko i mu NPP nkoolu le ti, wolu le be every information dii la a la puru i be ɲinnu nondi la ɲaamiŋ. Bari UDP nkoolu maŋ jamaa ma wo dulaa faham. UDP nkoolu, n na mayorolu, wolu le taata kiitii dulaa je ko a maŋ ke luwaa ti puru ka a fo ko 3 months before election itelu ɲanta bo la office le. Ɲiŋ foloo foloo mu NPP la plan foloo ti. Puru ka kuwolu samba naŋ, ka kuu manewolu plan ɲiŋ kansuloolu to. Saayiŋ ɲinnu taata kiitii dulaa, wo bota. Saayiŋ ko m be muŋ ne ke la, ali ŋa make sure ŋa i samba naŋ. Niŋ ŋa i naati, ŋa faniyaa laa i kaŋ. Ali ka ali kala wo fani. Gambia la billiyoŋolu le tiɲaata Barrow la ɲiŋ mansakundaa through corruption. Billiyoŋo de, wo maŋ tara saata kaŋ. N ko n ka loo jaŋ, n ko n ka a fo ko area council la ɲiŋ taransoolu, n ka wo le diyaamu. Although, bututu loŋ baŋ, dalasi loŋ baŋ, taransu loŋ baŋ, corruption is corruption. Niŋ nte ŋa corruptionoo je i la kuwo to, m be a fo la le. Central government la corruptionoo, ali ye NPP nka jumaa le je fintita naŋ i ye a fo? Niŋ a fota i ka a fo Barrow le ko i ɲanta ɲiŋ bayi la le. Ɲiŋ maŋ lafi ite la mansakundaa la. Ɲiŋ ɲoŋ banku diŋ kuruŋolu faŋo maŋ soto. Diŋ kuruŋ maŋ ke nendiri ti. Ɲinnu ko itelu ɲaa ye bankoo le je. Ɲinnu taa mu ɲoo jawuyaa le ti. No, I'm not taking call. N kana programoo baŋ ne, Mr. Tafa. Maŋ tara telephone fulanjaŋ faŋ te n bulu faŋ, i se n call noo daamiŋ. I don't have the second phone here. Ɲinnu ye wo ke. I ko puru n na mayorolu niŋ chairmanolu ye bo officeoo kono 3 months before. Anduŋ Hassan Touré loota jaŋ ne, Bakau la MP. A ye a fo a ko, niŋ presidential electionoo ka naa, Barrow ɲanta bo la State House le, State House a ye vacate foloo, a ye bo State House, ye interim leader ye tara jee, Barrow fanaŋ ye tara comme president jee. Barrow loota jaŋ ne a ye wo kuwo diyaamu fo a ye wo teeliŋ. Ali ye a loŋ ko Barrow ɲiŋ mu moo kuntaŋ baa le ti miŋ be siiriŋ ntelu kuntu. Niŋ i ye a fo i ko, nte te Barrow neŋ na, bari kuntaŋyaa niŋ a ye a ke m be a fo la a ye kuntaŋyaa le. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye, nte te Barrow neŋ na. Problem miŋ ye a tinna n te a neŋ na, because a be positionoo miŋ to, ŋa wo positionoo le horoma. Bari n ko ali ye le, wallahi, billahi, tallahi. Hani Ala, niŋ Ala le ko n ɲe ko Barrow be ke la n seedoo ti, m be a fo la a ye, m maarii, billahi, wallahi, m be a fo la a ye ko i horomoo niŋ i buuɲaa kaŋ. This man, m bi taa la fo duniyaa koteŋ, fo muŋ ne be ke la koteŋ. I don't even want to do anything with this man because the man is a maŋ trustworthy. This is my principle. So, woto nte maŋ moo doolu fo de. M maŋ tara, m maŋ saama loŋ. M maŋ saama loŋ. Saama, m maŋ a loŋ. Bari kunuŋ, ŋa feŋ ne moyi Paamoo dula, n ko n jeleta. Ali muru n na audiolu kaŋ, ŋa muŋ ne fo jaŋ, n ko niŋ Ala ye a ke nuŋ ko nte Musa le ye semboo soto ko nte le ka Gambia la kuwo decide noo, m be kuu foloo miŋ ke la, wo loŋ m be prison le loo la. N na development foloo as a president, prison. N ko nte maŋ naa puru ali ye n ke president, n ko n ka sanji 10 ne ɲini, walla sanji 2, walla sanji. Niŋ a ye a noo ŋa dankari fula la. Niŋ i ye a noo a ye dankari fula la. Bari m be miŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko m be prison le loo la, ali ye Gambia je, fo ŋa doolu kaŋolu le kuntu Gambia. Fo doolu, billahi wallahi, president ne bi naa la, miŋ ye a loŋ ko a te ke la tajirantee ti ka moolu tajiranteeyaa. Bari moo wo moo ye n na luwaa tiɲaa, i ye i buloo loo a koto. I be wo le ke la, niŋ wo maŋ ke Gambia, hani Ousainou Darboe le siita. Hani Ousainou Darboe le siita, ɲiŋ moo kende baa, ɲiŋ alifaa kende baa. Billahi, moo toliriŋolu be Gambia, ali maŋ a loŋ. Ali maŋ a loŋ. Yes, Sedili, sambi sambi m be a baŋ na, because i la programme wo le ye a tinna faŋo, bii nte lafita naa la nuŋ. I just want to give this short phone call drop because people are, moolu be n kumandi kaŋ puru a kuwo ɲiŋ na baake. So, woto ntelu Gambiyankoolu, ali ŋa auditorolu respect, ŋa fata i la. UDP keta moo wo moo ti, if you are real, auditorolu ye i la dookuwo le ke, dookuwo miŋ seneyaata. Auditorolu maŋ tara dookuu ke kaŋ NPP ye. Let me tell you that. They are doing their job professionally. Ɲiŋ Auditor General miŋ bi jee, ŋa a kibaaroo soto, moo kende nte. Bari n ka a maarii ye le, ŋa a ŋaniŋ kono taama. Ɲiŋ Auditor General, a la brother, wo le mu Chief of Staff ti, Ceesay. I ye brother doo soto Ministry of Finance. Wo le fanaŋ mu permanent secretary ti jee. So n ka ali ye la connection o je le. I ye doo be Chief of Staff, wo be president o bala. I ye doo samba Finance, saayiŋ i ye ate naati Auditor General. Ali ye a je le de. Bari Barrow, ali wo tu jee. I ye a loŋ bii a ka a be taamariŋ ne. I ye a loŋ, Gambiyankoolu, ali felenti koteke, ali be Sidi Njai la video janjandi la. Ali be ko a ka bo naŋ Equatorial Guinea le baŋ, a ka bo naŋ muntolu to baŋ. Ali taa, i ye a loŋ ɲiŋ, let me tell you people one thing. Fo Sidi Njai ka bo Equatorial Guinea, fo a taamata a be plane o kono walla a be koto. Ali katoo le ke, janniŋ ali be wuuri wuuri na, ɲinnu ka tara ali je le kaŋ ne, ka a fo ko i maŋ a je i be faniyaa doo fo la. Ali flight manifesto juubee baŋ in Gambia. I bota naŋ daa wo daa, wolu ka a loŋ ne i bota naŋ muŋ to. Wo le ye a tinna nte buka n daa bula ɲiŋ kuu kuntaŋ siyaa. Niŋ i ye a naa, ali ye ali la forumolu fanda a la tep, n na haaji ti jee. Sidi Njai maŋ ke nte la problem ti Gambia. Haa, i maŋ a je, Sidi Njai left Equatorial. Bari niŋ i ko moo wo moo ye ko manifesto jumaa le, ite ye wo je flight manifesto jumaa le bala ko a taata Equatorial Guinea. Sidi Njai la problem o, i ye Sidi Njai naati le puru ka ntelu distract. And they are succeeding on that. N ko ali ye ko, ali ŋa feeroo bee le ke ɲiŋ draft constitution o ɲiŋ na. Ɲiŋ draft constitution o, president o faŋo maŋ taa IEC la chairman o tomboŋ. Ɲiŋ draft constitution o, president o be a loŋ na le ko, Adama Barrow be a loŋ na le ko 2026 n te loo la. Adama be wo bee loŋ na le nuŋ. Bari n be n dee la, n be wuuri la jaŋ, i be n drag kaŋ, i be n drag kaŋ, i be n drag kaŋ, i be n drag kaŋ. And they are succeeding. Itelu be ntelu drag kaŋ, ntelu fanaalu be fall kaŋ into their distraction. Ntelu fanaalu be fall kaŋ into their distraction. Ali auditolu maŋ feŋ wo feŋ ke, ka a fo ko haa, auditolu be UDP la chairmanolu, opposition chairmanolu le, i naata le puru ka i disgrace, ka feŋ, i be i disgrace la muŋ ne la? I be i disgrace la puru muŋ? Auditolu ye i la dookuwo le ke. Bari i ye chairman jumaa le kumandi walla mayor, i ko a ye ko i ye ɲiŋ corruption o le ke jaŋ? I faŋolu ye a je, i ko ɲiŋ corruption o, financial malpractices le ke la jaŋ, kodoo nangamoo felendi, miŋ ye a loŋ ko a kamukamuta maa la a be daamiŋ. Wo fota nuŋ Brikama le, bari Alhaji S Dabo miŋ mu ntelu faŋo la moo ti, was defending Sheriffo Sonko because muŋ ne mu, Tuma Njai be Sheriffo, Tuma Njai was coming puru ka question kendoolu ɲininkaa ɲiŋ na, i ka a kuntu. Bari i maŋ a fo BCC ko Rohey Malick Lowe ye kodoo le mismanage. I maŋ a fo LRR ko ɲiŋ ye kodoo le mismanage. Ali i lamoyi, saayiŋ teŋ, i be meetingolu le ke kaŋ, i be kumoolu fo kaŋ, i be kuwolu laa kaŋ ɲoo kaŋ. I be muŋ ne ke noo la puru Talib Monday naata apiyaata? Ok, i ko Fabakary ko Sidi Njai come for a mission. Fabakary ye wo fo muŋ tuma le? Is it now or before? Komi m bee ka miŋ fo, moo doolu ka miŋ fo ko Sidi Njai be mission o le la. Wo le to mu baŋ fo Sidi Njai la ɲiŋ flight miŋ i be a bondi kaŋ flight kono a la naa. Fabakary ye wo le fo ka a fo ko a bota naŋ mission le la baŋ. Mission could be something. Sidi Njai mu bankoo alifaa le ti saayiŋ. A kuyaata moolu ye, a diyaata moolu ye. Sidi Njai is number three man because vice president ti jee. So i be a kii la le. Bari ntelu la civil society organisation olu, hani Sidi Njai la appointment o faŋo as speaker, Fabakary la appointment o as speaker, civil society organisation with the collaboration of the political party. Bari civil society organisation olu, wolu bii, wolu niŋ political party kiliŋ doroŋ ne faŋ ka diyaamu noo, wo loŋ DOI ti. N ko i bee mu, i jamaa baa bi jee, i bee be Halifa la kuwo to. Because i ye Ousainou Darboe muta le ko, wo maŋ ɲaŋ na ke la bankoo president. Bari daliila te i bulu de. Bari niŋ itelu ɲaa ye Ba Ousainou faŋo je, itelu le ka ɲapi Ba Ousainou bulu fuloo kaŋ ntelu ti. I be a fo la uncle, uncle Ousainou. Kii ku baax la. Kii ku jub la. Kii jullit la. But niŋ i siita, i ka a fo moolu ye ko ali kana kartewo fayi a ye. Fo ali maŋ Halifa la diyaamoo moyi? Halifa ko, karte fayi siifaa miŋ keta Gambia, ate faŋo la moolu ka a fo le ko, n kana kartewo dii Halifa la, because niŋ ŋa a dii a la UDP le be gaɲee la. Fo ali maŋ wo moyi Halifa la? Wo le karte fayi siifaa keta Gambia. Anduŋ wo koolaa jee, hani i ye a tara ko, wo moolu minnu ye a loŋ ko i ko m batu ŋa kartewo dii Barrow la, wo moolu minnu ye a loŋ ko n ka a fo ko i ye luntaŋolu le register, wo maŋ Barrow winindi. IEC le moolu la kartewo muta, i ye a inflate, i ye a dii Barrow la. Nte believe ta wo le la. This is my belief. Because nte be Gambia le nuŋ. Nte be nuŋ Gambia le. M maŋ tara IEC de. Wo le ye a tinna, n ɲanta feeroo le ke la. UDP la representative miŋ be IEC, ŋa a samba naŋ n na platform to, ŋa a interview, ŋa a ɲininkaa. Muŋ ne ye a tinna UDP ye only four, biriŋ four results fintita, UDP ye wo le endorse, i ye wo le sign. The rest of the result, i buka soŋ ka a sign. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a sign? What happened? Yoo, minnu be jee, wolu le si wo jaabi noo. Ntelu te wo jaabi la noo. Wolu le si naa noo i ye diyaamu moolu ye. Wo le ye a tinna, ka Almaami fandintaalu wolu samba miŋ be keeriŋ, ko i be wolu ɲininkaa la, wolu mu lawyer le ti. Wolu be diplomatic language le fo la. Wo le ye a tinna nte dammaa dammaa nuŋ, i be wolu bee bondi la spokesman yaa la le, i ye tara UDP ye palaasi doolu dii la. Bari pour ka diyaamu UDP too la, we need a radical person miŋ be ke la tooɲaa foolaa ti de. Almaami fandintaalu, niŋ i ye a ɲini, i maŋ a je biriŋ i ye a ɲininkaa judiciary la, a maŋ feŋ fo jee, because a la colleagues olu le be jee, Almaami mu tooɲaa. A te feŋ fo noo la jee. A be diyaamu la in a diplomatic language le. A faŋo be dookuwo la daameŋ, a te muroo taa la, a ye a konoo fara wolu la kuwo la. A te wo ke la. This is very simple. We need a radical people. Alhaji S Dabo te ke la noo, a te tara la noo minority leader yaa la. Alhaji S Dabo is a very busy man, but still he is the administrative secretary for UDP. Muŋ ne ye a tinna a te ke la noo deputy ti? Bari wolu bee maŋ ke noo. Wo maŋ ke ko n ka a fo le ko n maŋ trust Alhaji S Dabo could even be a presidential candidate for UDP. Niŋ i ye a tara ko a ye UDP la criteria soolu bee, a ye moolu convince noo ko, niŋ i ye a tara ko UDP bii de i be presidential candidate ɲini noo. Because Alhaji S Dabo niŋ a diyaamuta daa wo daa, moo bee le ka buloo kosi. Bari m be temboo miŋ to saayiŋ teŋ, a la engagement, nte ŋa a miira nuŋ a ɲanta ko, bari wo tambita le. Palaasoo ɲiŋ be i bulu le, Ala maŋ palaasoo samba tooɲaa kaŋ, because n jikita i la tooɲaa le kaŋ. Ali n kana kuwo bee tu ɲiŋ keebaa bulu. Anduŋ ɲiŋ keebaa, wo be looriŋ daameŋ, a be looriŋ a la foroyaa daa le to. What about you? Why you don't call? Why should I call? Are you not a Gambian like me? Mo Lamin Dabo, you guys should have called upon those people working at the IEC during the election period to tell us what went wrong. You should have done it as a Gambian as well. Why you leaving that to me? Am I an executive in UDP? Nte niŋ ite bee kaaɲanta le Gambia la kuwo to. You can do it, I can do it anyway. Yes. It shouldn't be my responsibility. So I think, allow kuma siifaalu daal. I don't fall into those cheap phone call daal. I la teacher lom is a great man, bari moo maŋ a fo ko a maŋ ke great man ti de. I ye a loŋ moo maŋ wo fo, Modest Gomez. Nobody said ko Alhaji S Dabo, I respect him and I know ko moo le mu a ti, nte la miiroo to a honest le. Bari n ko, i ye a loŋ, what we are saying here, a la engagement, kano, i ye a loŋ, we sometimes fo ŋa position o doolu bula because of i la engagement. Alhaji S Dabo almost in a month, a ka taamoo miŋ ke a ka siyaa le. So what about UDP la engagement saayiŋ? Niŋ UDP ye engagement soto. I ye a loŋ Alhaji S Dabo ɲanta taa la, for example, South Africa, a te wo bàyyi la ko because UDP ɲanta ka meeting, general meeting le soto. A be a fo la le moo doo le be represent la jee. That person could have been the head, a te ke deputy ti noo. Because wo important le. Alhaji S Dabo, we all know that ko he loved that country, and a ye bankoo ɲiŋ kanu le. Bari n ko, fo Barrow, biriŋ Barrow bi naa la, bii Barrow keta n bulu ɲaamiŋ, jumaa le ye a miira nuŋ? Ntelu niŋ alitelu bee le siita jaŋ, bee ko Barrow moo kendoo le ti. Fo m be i maŋ a fo jaŋ. Yes, okay, okay, okay. We will try that anyway. We will try that, Mr. Dabo. We will try that. Nte faŋo be lafiriŋ wo la baake le puru wo ye ke. Haa, nte faŋo be lafiriŋ wo la baake le. Definitely. So, Alhaji S Dabo, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo kendoo le mu. Bari n ko, a la busy-o, a la position-o. N ko i ye ko Alhaji S Dabo could even be a presidential candidate. Moo kendoo le mu. Moo bee ye a loŋ ko a ye UDP kanu le, and a ye bankoo kanu le. He stood and then fight dictatorship. Moo bee ye wo loŋ. Bari Barrow fanaŋ naata le, m be ko Barrow mu moo kendoo le ti, Barrow ka kuma kendoolu le fo. Barrow le faŋo, i ka tara mitiŋo la, sali waatoolu ka sii, a ka a fo ko, silaŋ ali ŋa mitiŋo fee, ŋa taa saloo la foloo. Barrow ye wolu bee fo jaŋ ne. Bari fo Barrow le maŋ loo a ko, Fabakary Tombong Jatta naa, niŋ Barrow mu moo kendoo ti, misilime kendoo le mu a ti. Ali i lamoyi jaŋ de. Misilime kendoo, moo ye naa nte kaŋ. For example, nte niŋ ite Mo Lamin, we are friends. Moo ye naa nte kaŋ, a ko n ɲe ko, nte daal, i niŋ Mo Lamin na teeriyaa maŋ diyaa nte ye, bari niŋ i niŋ Mo Lamin na teeriyaa wo kuntuta, nte fanaŋ be ke la i teeri le ti. Anduŋ ŋa a je ko, ok, niŋ ŋa ɲiŋ na teeriyaa taa, n ɲanta, maybe, n be jikiriŋ feŋ ne la Mo Lamin bulu, bari n te wo soto noo la Mo Lamin bulu. Saayiŋ n ko bari ŋa Mo Lamin drop, ŋa ɲiŋ na teeriyaa taa, so that n niŋ ate si couple, ŋa wo soto noo. I ye a loŋ m maŋ wo ke tooɲaa kaŋ. Wo mu naafikiyaa le ti. So, what kind of Muslim is he then? I maŋ a je bii Barrow keta ɲaamiŋ. Bii a buka UDP le neŋ, ka i ke moo kuruŋo ti, ka kumoo siifaa bee fo, fo a ka Ba Ousainou faŋo neŋ. Fo a maŋ wo le ke? Yoo, n ko, niŋ miŋ laata miŋ na, ali laa wo la jee. Nte ŋa a fo UDP nkoolu ye jaŋ ne before the election. N ko, Barrow ye miŋ ke, alitelu maŋ karaŋ. Niŋ ali karanta, niŋ i ye a noo ye halaki, ɲiŋ dipitewolu bee, m be moo wo moo londi la, ali ŋa Alkuraanoo dii i la, UDP fanaŋ ye i la own luwaa soto within UDP. Ŋa a yitandi ko, niŋ i be contest la UDP la ticketoo la as dipitewo, niŋ a diyaata i ye de, hani saama i si bo UDP, bari $1 million, hani i faŋo le ye i faŋ sponsor, bari as long as i ye UDP la brand le use, $1 million, wo le be tara la laariŋ i kuŋo kunto. Niŋ i be bo la UDP, i bi taa la party wo party to, niŋ a diyaata i ye taa jee. Bari i ye 1 million joo, anduŋ i be kali la Alkuraanoo la ko, i be honest la bankoo ye le, i be honest la UDP ye le. Bankoo first, then UDP. So, bari niŋ nte bota UDP, niŋ UDP ye kartoo dii nte la, nte lafita, n ka naki komi niŋ president ka dookuwo ke duuma, walla niŋ moo doolu ka dookuwo ke duuma in favor of, m maŋ a fo ko Alhaji S Dabo be wo le la. M maŋ wo fo. Ali si n lamoyi jaŋ baake de, n ka Mandinka kaŋo le fo ali ye. Bari nte de, nte Musa, nte, m maŋ laa moo la jee. Because actionolu minnu ka ke n na député buŋo to, niŋ i ye a tara ko ŋa opposition kendoolu le soto jee, wo oppositionolu le ɲanta wo bondi la moolu kaŋ, i ye wo kuwolu block, i ye break. Bari bii ali a juubee, hani n na députéwolu minnu ye a loŋ ko wo waatoo i ka fight nuŋ, m bee be kuma fo, ɲiŋ député kaari, ɲiŋ député, bii a be ɲaadii? A maŋ ke ko wolu ye corrupt le de, hani, bari i ɲoŋ députéwolu minnu bi jee, wolu le faŋ ka wolu la kumoo fo ka i discourage. I ye a loŋ, députéyaa maŋ ke wo ti, ali maŋ experience soto, ali kana ɲiŋ ke, ali ali ɲaa kaasi bantalankoolu ka miŋ fo. Je, moolu minnu ye kartoo fayi ali ye, wolu be miŋ fo ka, ali ka a fo le, ali ali ɲaa kaasi. Députéwo doolu faŋolu ka a fo député doolu, m maŋ a loŋ a ka a faŋ ke ɲaadii le, bari i bataa ye doroŋ. Ŋa ali bee loŋ ne. Bari a fo waatoo maŋ sii de. Ŋa ali bee loŋ ne, anduŋ alitelu députéwo doolu bi jee, ali la audiolu le be moolu bulu. Ali si i keekuu baake. Alitelu mu moo kuruŋolu le ti. Biriŋ ali be députéyaa ɲiniŋ na jaŋ, moolu ye kodoolu fayi ali ye ɲoo kaŋ jaŋ, ka kodoolu dii ali la, puru ali ye bankoo represent. Bari ali buka soŋ wo la. Bii, ali la chairmanoolu le bi taa kaŋ jee, so ali ŋa i defend. Saayiŋ, Alhaji S Dabo be bankoo kaŋ ne, ŋa naa juubee saayiŋ, Talib Bensouda la kuwo to, auditolu be muŋ ne fo la jee. Aniŋ fanaŋ, ŋa a juubee ate la dookuuɲaa niŋ Keba Lang Fofana la dookuuɲaa be fata noo la ɲaadii le. Bari ŋa Alhaji S Dabo fanaŋ de, a be a la dookuwo le ke la de, a be sii la jee le, a ye tooɲaa fo. A be tooɲaa le fo la, a maŋ tara party ye jee, niŋ a be siiriŋ jee. Partiyo le ye a sii jee, bari a maŋ tara party ye jee, a be loo la tooɲaa le kaŋ, a ye tooɲaa fo. Talib Ahmed Bensouda ye wuliyaa miŋ bee dabari dabari State House niŋ dulaalu bee teema, i lafita juruma la Talib le kaŋ. Bari a te ke noo la, because a maŋ a ke. A maŋ a ke. Niŋ a ye a kodoo domo, niŋ i ye a tara a ye corruptionoo ke jee, i ka wo jeegi kompinoo, i ye a ye kompinoolu minnu samba jee. Niŋ i ye a tara ko i be lafiriŋ wo le la koteke ka wo le murundi naŋ KMC. Talib taata jee le a ye ghost workersoolu bondi. I ye moolu la salarylu lafaa. A ye good living dii ɲiŋ moolu la. Ali ŋa fata ka a fo ko m be fault la NPP la ɲiŋ moo kuntaŋolu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i diyaa muta, i ka a miira ko ɲinnu le mu moo ti minnu silata Ala ɲaa, moo fuuriŋ baalu le mu ɲinnu ti. Moo kenseŋolu, ali ka wolu le lamoyi, ali ka moolu tuloo sukindi jaŋ. Haa, i ko bari area council, ɲiŋ kodoo le filita jee, n ko niŋ miŋ ye a fo nte, n ka jele le, n ko i ko, taa i taa newspaper juubee, nte maŋ a loŋ, I don't know. Because ŋa a explain, ŋa a explaining, explaining, fo m bataata. Kodi la kuu, wo niŋ mayor ye ɲoo soto muŋ ne la, wo niŋ chairman ye ɲoo soto muŋ ne la? CEO bi jee le aniŋ financial director, local government ne ka wolu appoint, ka i sindi ɲinnu kuntu. Bari n na depitewolu maŋ wo maakoyiroo ke noo ka a bondi, so that the area council a ye control by the elected people la. Moolu ye karitewo fayi miŋ ye, moolu ka naa i ka sii kunto, i ka tooɲaa, i ka semboo soto i ti. Ali kana a fo ko koteke, ali be boyi la auditolu kaŋ. Anduŋ ntelu UDP-nkoolu ko m be tooɲaa le faasaa kaŋ. Auditolu ye i la dookuwo ke. Ŋa a miira ntelu le ŋa buloo kosi jaŋ auditolu ye. Niŋ i ye a fo Barrow ma, n ko tooɲaa loŋ. Bari niŋ i ko a keta UDP la moo la, n ko tooɲaa nte, auditolu maŋ beteyaa. Ntelu mu muŋ ne moo siifaa ti? Anduŋ auditor maŋ a fo ko UDP ka chairman ye corruption le ke. I maŋ wo fo. I ko i ye muru, i ye taa i la loopholeolu dada. Moo bee ye a loŋ ne ko, moo bee ye a loŋ ne ko, moo bee, a koyita m bee la le fer ko, UDP la moolu, i be dookuwo kaŋ ne, anduŋ ŋa a je le i be kuwolu minnu ke kaŋ. So, niŋ alitelu faŋolu ka naa loo, ali ka a fo ko, ali be lamoyi la NPP-nkoolu la audio la, ali be janjandi la, ali be la video janjandi la, ali be la kuwolu janjandi la. Because itelu maŋ moo soto miŋ be a janjandi la, bari UDP-nkoolu faŋolu le be i la audio niŋ i la video taa la, i be a janjandi la. Fo ali ye a miira ka King FM ka kumoo miŋ fo. Because i ye newspaper, wolu ka wo le karaŋ jee. Newspaper ye miŋ safee, i ka wo le karaŋ jee. Wo le ye a tinna sometimes i ka i faŋolu kumandi pour i faŋolu butu, i se i faŋolu bondi. So, NPP la kuwo bee, a be ko Brikama Area Council doroŋ wo le be dookuwo la. Je, ɲaa be feeteeriŋ, NPP faŋo la president, miŋ keta bankoo, miŋ ka ate loŋ bankoo la president, bankoo la fankoo be miŋ bulu. Bii wo be tilimbaliyaa miŋ na, a maŋ dookuu ke noo, a te bo la dookuulaalu ɲaato. Ali be ɲaa baa la. Corruptionoo miŋ bee be keriŋ ɲiŋ mansakundaa to, niŋ i ye Gambia Port Authority fo, niŋ i ye daa wo daa fo, i be ɲiŋ corruptionoo miŋ moyi la jee, it's too much. Hani wo bee de, n ko ntelu ka ɲoo ɲininkaa, n ka a fo ko n na local government. Ali maŋ kuu je foloo. I be kuma fo la Talib ma. Niŋ a naa ali bee taa boori kesoo miŋ. I pareeta le. M batu fo Talib ye Apia. Wo ye bo naŋ jee. Ali ye naa naŋ. Niŋ a naa ali taa booroo miŋ, moo kana n na telephone kumandi de, haa, i ko Talib teŋ, i ko Talib teŋ. M be a fo kaŋ ali kabiriŋ saayiŋ. Ali ka research ke ali faŋolu ye. Ali ka researchoo ke ali faŋolu ye. Niŋ ali maŋ research ke noo ali faŋolu ye, nte te research ke noo la moo ye. Nte te research ke noo la moo ye de. Nte research ke noo la moo ye, nte ke la noo moo la faŋo. Because miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ, ali ka laa NPP, bii, n na bankoo la fankoo, a felenti security pot, over 164 million, miŋ ye a loŋ ko a kamukamuta State House. Auditor General ye a buloo coodi wolu le la. I ko itelu le niŋ ɲinnu ye contractoo ke. Ibrahima Ceesay wolu, ɲiŋ Yankuba Saidy wolu, i ye Adama Barrow baa wo maŋ feŋ kalamuta. I ka kayitoo le dii wo la. I ka i batu le fo niŋ a kontonta. Wallahi Adama, i ye a loŋ ite le loota jee ko Gambia la juloo te tara ite la, fo niŋ ite la juloo be Gambia, i la muŋ juloo be tara la Gambia. Ite le ye wo fo. Adama, i be i buloo laa la i kunto la, i ka wuuri. A si ke noo faŋ, i ye kuu doolu sign le, i baŋ kuuloo wo to. I baŋ kuwo kuuloo je. Haa, wo si ke noo le. Wo si ke noo le de. Bari butuŋ a tuta i bulu jee. Wo maŋ ke nte la haaju ti. Yoo, fulanjaŋo doroŋ shortly, because bii, Sewu Said Lee should have a very interesting interview aniŋ Honorable Alhaji S Darboe, ɲanta appear la jee as promised. A ka a be appear la le, you know, anduŋ Ŋa a loŋ ko he is willing to appear, interview loŋ, a maŋ ke ko n ka naa le ka a scrutinize walla a ye kuu le ke walla ka a fo a ye ko Alhaji S Dabo, fo i ka dookuwo ke Barrow le ye baŋ. Hani ntelu maŋ tara interest wo la. Wo be a niŋ Ala le teema, n ka ate le Alkuraanoo muta a ye kali. Wo maŋ ke ntelu la haaju ti. Whether you trust or you don't trust, nte buka moo scrutinize wo la. Nte la heart ye miŋ dii n na, this is what I stood on. Yes, nte la heart wo ye miŋ dii n na, this is what I stood on. Anduŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, nte fanaŋ ka jeeriɲaa le je ite la, i fanaŋ ka nte je jeeriɲaa doo le ɲaama. Yes. This is it. I be n je la ɲaa doo le ɲaama, ŋa i je ɲaa doo ɲaama. It's very simple. Haa. It's very, very simple. So, n lafita naa la dulaariŋ ne fo la jaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, puru ali ye a understand ko, area counciloolu, i la naafuloo maraɲaa, mayoroo maŋ mara a la, anduŋ chairmanoo maŋ mara a la. Assalamu alaikum, Mr. Touré. Chairmanoo maŋ mara a la. Wo le ye a tinna ministry, niŋ ali ye a kalamuta, i maŋ a je i ye Sainabou Martin samba naŋ nuŋ, i ye a sindi KMC. A taata wo kuruyaa baa ke jee. Wo tumoo, because it's not answerable to Talib. She is answerable directly to Musa Drammeh, minister. I ye a samba naŋ jee wo kuruyaa le kamma, puru ka naa ka tiɲaaroolu ke jee, ka kuruyaa baalu ke. I ye i samba naŋ wo le kamma. I ye i samba naŋ wo le kamma. So ali ɲanta wo le loŋ na ko ɲinnu la planoo mu ɲiŋ ne ti, because electionoo miŋ ka naa naŋ, i ye wo moo kuntaŋo miŋ londi, wo moo fuuriŋo, Bakary Badjie. I maŋ a je a ye ɲuŋ a la musoo fanaŋ naa, wo fanaŋ naati naŋ Central Bank. I ye wo fanaŋ taa wo to. Bakary Badjie be n na Minister of Youth. Wo ye n na kodoo bee tiɲaa. Fo Bakary Badjie le maŋ a fo jaŋ ko, i ka naa stadiumoolu le loo all the region. Mini stadiumoolu. A loota le baŋ? Yoo, niŋ ali be tawu la ali faŋ na, ali ko ali be fall la to NPP la kuwo le to. Ali ŋa m bambaŋ. This is a short announcement. UDP nkoolu, ali bee fintita jaŋ. Ali ko Solo Sandeng, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Ali ko Adama Barrow la family, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i maŋ Solo Sandeng respect. I ko i maŋ a respect. M bee siita jaŋ ŋa a fo. M bee ŋa a loŋ ko bii, m be kayiroo miŋ kono, Ala taa koolaa, Solo Sandeng noŋ suloo ti. Ba Ousainou naata a la missionoo complete. Because Solo Sandeng na faa, wo le ye a tinna Ba Ousainou ko, niŋ Solo dindiŋ merentoo si faa, wo to ate fanaŋ be finti la le ka Solo furewo demand. M bee ŋa a loŋ ne wo waatoo miŋ be keeriŋ. Wo tumoo dictator le bi jee, Yaya Jammeh. Kodi. So wo Solo Sandeng, Adama Barrow niŋ a la dimbaayaa ye wo le disrespect. I maŋ a furewo buuɲaa, i naata finti koteke. I ye kayitoo faŋo bondi, i ko itelu fanalu ye buŋo le joo Solo Sandeng miŋ taata 78,000 dalasi. I ye a loŋ wo maloo warata de. Moo miŋ ɲanta ka koridaa muumewo le dii, ali ɲanta mansakundaa. M maŋ a fo ko Adama ye a cika a ye a dii ali la. I ye a loŋ, niŋ m be tooɲaa fo la, ali ŋa tooɲaa fo, corruptionoo le mu wo bee ti. Adama have no right ka koridaa cika ka a dii Solo la. Bari mansakundaa ye semboo dii a la le koteke. Luwaa ye semboo dii Adama la le, a se wo ke noo le. A ɲanta ka wo ke le. Niŋ a ye a feel ko m maŋ lafi ka a ke n kuŋo la, a se a tambindi niŋ député buŋo to la. A se wo ke noo le. Bari a maŋ wo bee ke. 78,000. Lamin Silla, nte Musa, naata n diyaamuta, Lamin Silla niŋ Solo la family diyaamuta. Solo la family ye a yitandi ko ɲiŋ kuwo ye i malu, a ye sondomoo malu baake. Ka loo Fatou Bah Barrow, Adama Barrow barindiŋolu, ka kayitoo dii Alhaji Bambo la, ka a fo a ye ko taa i ye a fo ko Fatou Bah Barrow le ye ɲiŋ na bunjoo ke nuŋ. 78,000. Family le laata ɲoo kaŋ, i ye a fo Lamin Silla ye. I ko, niŋ a fankoo bee le, i lafita le ka ɲiŋ na kodoo seyindi i ma. Ntelu Gambia diŋolu duŋ loota jaŋ ko, Solo Sandeng faata ntelu le ye. Ka ɲoo maakoyi 5 euro. 10 dollars, 10 pound. Ŋa a laa ɲoo kaŋ, ŋa Solo Sandeng na kodoo taa, ŋa a joo, ŋa a dii a la family la, a la family moolu ko i be kodoo samba la i ye a dii Fatou Bah Barrow la moolu la. UDP nkoo bee ye a daa bondi a kuwo to. Moo buka a kuu diyaamu. Lamin Silla be dewuriŋ ɲiŋ waati wo kuwo la baake. N ka minnu tuumi, n ko wolu maŋ tara UDP. Wolu le faŋo ye kodoo bondi, because wolu doolu ko i maŋ tara party to. Ka kodoo dii Lamin Silla la, i ko a ye ko because a la taa koolaa Solo Sandeng, lawyer Ousainou Darboe ye a complete. I ko Barrow ye ɲiŋ miŋ fo, ntelu fanaalu te soŋ na ɲiŋ na. Wolu ye i la kodoo bondi. Ntelu minnu ka n faŋ kumandi UDP la. Niŋ ŋa ɲiŋ fo, moo doolu ka n kumandi, ka a fo n ye ko, haa, ntelu le ye ke je n na kodoo le mu. Niŋ i ye a dii Solo la, n kana a joo. Please, niŋ miŋ maŋ taa, miŋ maŋ lafi ka i la kodi ke je, don't even tell me that. If you tell me, you see the other side of me. If anybody tells me that, you see the other side of me. I am not going to subdue to anybody for that. Moo niŋ i be ke la foroo ti, i ka ke foroo le ti. Niŋ i be ke la foroo ti. Fatou Bah Barrow, whether a ka SIM card 2000 ke, SIM card 2000 nte te jutulee la. As long as i ka feŋ ne ke to earn your ends meet, to put food on the table legally, I respect you for that. But we all see how wretched those people are. Bii niŋ wo Fatou Bah Barrow le ka loo, somebody who died for that country. Bari ntelu bankudiŋolu bee, n bee naata n daa bondi a kuwo to. Well, it's up to, nte maŋ moo forcer, niŋ miŋ lafita. It is open puru ŋa Solo Sandeng na ɲiŋ kodoo, a la family, a kotoomaa keebaa miŋ diyaamuta a la saŋa dulaa. Wo le ye kibaaroo kii Lamin Silla ye, Bronx, New York. Ko biriŋ i ye ɲiŋ kibaaroo soto, family bee benta le. Bari a fankoo te itelu bulu. I lafita ka kodoo ɲiŋ joo le. N na telephone fulaɲaŋo le ti jaŋ, niŋ wo nte n be Lamin Silla la audio play la le la, a ye audio miŋ ke n ɲa na puru ka a kumoo fo. Moo wo moo si maakoyiroo ke noo, n be alu daani la, please. Ali ŋa Fatou Bah la kodoo seyindi. A te moo kumpa la, niŋ a be seyindi la luŋo miŋ na, medialu be tara la jee le. I ye a muta, i maŋ a muta, n be kodoo samba la ŋa a dii Amadou la. Anduŋ a la family moolu le be tambi la kuwo ɲaato. Solo la family moolu. This is not about UDP. Miŋ keta wo le maŋ ɲiiɲaa. Ite nte maakoyi la, i ka taa sii television to, i ka a fo moolu ye ko, nte le ka kurutoo saŋ a ye, nte le ka ɲiŋ ke a ye, nte le ka ɲiŋ ke a ye. I ye a feel ko nte ɲanta buloo kosi la ite ye le. Woto ali ŋa ɲoo deemaa. Ali ŋa ɲoo deemaa. Please. N be appeal la ali ye for the second time. Niŋ miŋ wo miŋ, ntelu moo maŋ jutu feŋ na. It's only 78,000. Niŋ a sotota, feŋ wo feŋ laata a kaŋ, kodoo bee be dii la Solo Sandeng na family le la. Ɲiŋ ma. Woto komi ŋa a fo ali ye, n maŋ naa jaŋ ka mee, ɲiŋ ne ye n samba naŋ doroŋ, baawo NPP nkoolu be moolu diyaamoo la, moolu be confuseriŋ. Well, Sisla, I respect you so much. I have just said this. If you do not want to, it's up to you. Whether the money belongs to Fatou Bah Barrow or doesn't belong to Fatou Bah Barrow, Fatou Bah Barrow paid the money from her money. Whereas he obtained the money, nte niŋ ite bee te wo fo noo la. We have to be sincere here. So, ka a fo ko a la kodi nte, we put Fatou Bah Barrow there, but we are paying them. We are paying the family. We are paying the family. So Fatou Bah, m maŋ a je any government account to, ka a fo ko i ye kodoo bondi from the government account le ka Solo Sandeng na buŋo joo. What they told us that ko itelu le ye kodoo ɲiŋ joo. So if you, please do not, I don't want that. I respect you sincerely. I respect you very much. And you knows that. You're not stubborn than me. Please. If you are not willing to contribute or to help or whatsoever, ŋa a loŋ ko bankudiŋ kende baa le mu i ti anduŋ i ka maakoyiroo ke baake. But this is the family's decision. It's not my decision. It is the family's decision. It is not my decision. A maŋ ke nte la decision ti. It's very simple. Moo niŋ i ye ɲiiɲaa ke, hani i ye a tara ko ate ye Solo Sandeng na buŋo joo. I ye a loŋ before a be ke la first lady ti, Solo Sandeng, I never dream faŋ ko a nene te a fo la ko hani jii mbuusoo a nene ye a dii Solo Sandeng na sako wolu la family. Sister, are you here to distract me or you want to provoke me? Are you trying to distract or you provoking? Because I don't know. Why you think I am angry? Should I come n ka sii fonkoo to screenoo ɲaato jaŋ and I come angry? Why should I? I do not want, look, m maŋ lafi wo siifaa la n niŋ i teema, please. Don't do that. At least respect our boundaries. I believe you know that. Please. I'm just pleasing you. But not because I'm afraid of you. No. No. Just don't just be stubborn. Please. Please. Okay. So, miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, Fatou Bah Barrow, niŋ i ye a tara a ye kodoo ke jee, should be thankful. Yes, greetings, Lamin Conte. Daliila jumaa le ye a tinna, because a ye a feel le ko Solo have done something. Solo have done something. Fo wo nte? So wo le ye a tinna a ye a fo, walla a ye a ke. You understand? Umar Yabo, don't even bother yourself puru ka wo explain Sisla. Sisla mu moo siifaa le. He's always like that. Don't mind him. Ŋa a miira, he just want to test me what kind of person I am. But I believe ko, you know, he will know. He knows. I respect him so much, but I do not care. He can do anything because there are people minnu ye a loŋ ko they don't care to say anything on social media. So nte maŋ ke wo moo siifaa ti. No. So, miŋ bi jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, it is the family's decision puru ko i lafita ka kodoo ɲiŋ murundi le. So, niŋ miŋ si maakoyiroo ke noo, please, let's do it. Because it's very disheartening. I ye moo maakoyi, i ye taa loo koteke, i be a fo la, anduŋ i miŋ ye i miira Solo furewo faŋo la, a maŋ ke feŋ ti from the first family fo 78,000 dollars. Moo miŋ ye a loŋ ko, hani i ye a tara ko i ye a samba député buŋo le to, Gambiyankoo bee be a faasaa la le, komiŋ de Solo la family should be taken care of. Moo be wo, 78,000. Yoo, hani i ye a tara Fatou Bah ye wo ke, muŋ ne ye a tinna a be wo kayitoolu niŋ kuwolu bee dii la ɲiŋ na? Muŋ ne ye a tinna a be wo ke la? So, wo le maŋ ɲaŋ na ka ke. So, we are just appealing. Niŋ moo wo moo lafita ka maakoyiroo fanaŋ ke, you can contact me, or i ye Lamin Silla contact. Or niŋ i ye nte contact, i ye a feel ko i la kodoo be ite bulu Gambia le baŋ, dalasi loŋ baŋ, 100 dalasi loŋ baŋ, 10 dalasi loŋ baŋ, i lafita feŋ wo feŋ ke la jee, Lamin Silla will have a contact person in Gambia, miŋ ye a loŋ ko a be kodoo ɲiŋ muta la. Niŋ i ye kodoo ɲiŋ sindi, ɲiŋ na kotoo keebaa, miŋ diyaamuta Solo Sandeng na saŋo to, kodoo bee be hand over la wo le bulu, anduŋ media be a bulandi la i nooma le. We are going to involve Kerr Fatou wolu, Keba Kamara, aniŋ n na UDP media soolu minnu bee bi jee, i be bula la a nooma le, whether i ye kodoo taa, i maŋ kodoo taa, bari family ko i be kodoo seyindi la i la le. Kamara baawolu bee, m bee be involve la. So please, let's work hand and glove here. Sisla Jadama, we need your money in this. Whether Fatou Bah la kodoo loŋ baŋ, ite niŋ Fatou Bah niŋ Barrow la family teema, I do not care. Because ite sometimes, bari fanaŋ, Fatou Bah, i ke kuwaato de, hakoo be naa teema le de. Hakoo bi jee, m maŋ a fo i ka miŋ bee fo a ma, a maŋ ke tooɲaa ti, bari niŋ i faŋ ye a loŋ ko, just to provoke her loŋ, a fo a ye yanfa i ye. Fatou Bah kuruyaata le, moo bee ye a loŋ ne. Bari i ye a loŋ nte maŋ seedeyaa kuu miŋ na fanaŋ, I wouldn't say that, obviously. A maŋ ke ko n silata de, n maŋ sila, n maŋ sila itelu ɲaa, bari fo ŋa sila n niŋ Ala teemoo la. Kodi, i ye a loŋ fo n fanaŋ ŋa wo ke. Woto, n lafita ɲiŋ ne fo la ali ye doroŋ. Puru ali ŋa relax, ŋa n na candidateolu, ŋa i faasaa, n ɲanta i faasaa la ɲaamiŋ, NPP wolu te i la jikoo baayi la. Niŋ ali ye koroosiroo ke Tallinding, ŋa a miira North and South, there is one boy, i ka a fo a ye Suusoo, i be a londi kaŋ dulaa doo to kansulooyaa la. Fatoumata Jawara wolu le be wo kooma, through Barrow. Barrow. Ŋa kibaari koyi soto wo to le, through Barrow. Bari Fatoumata Jawara wolu le be a kooma. So APRC, aniŋ i ye miŋ londi nuŋ jee independent la, miŋ i ye a loŋ independent doo le be jee, miŋ ye second taa, biriŋ Honorable Musa Badjie la karte fayoo, wo independent wo fanaŋ, i lafita a londi la le koteke. So, wo la camp niŋ Fatoumata Jawara la camp maŋ diyaa. So, Fatoumata Jawara wolu le be ɲiŋ Suusoo too kooma. Because Fatoumata saayiŋ, a fanaŋ ka kodoo soto noo le, fo a ka kodi dundi noo moo la kuu to. Bari, n be detail kendoolu soto la la le, niŋ wo sotota waatoo miŋ na loŋ, n bi naa la n be wo kuwo fo la jaŋ. I be kuu jamaalu le plan kaŋ, ali ntelu ŋa n na candidateo juubee. Yankuba Dabo le mu ntelu la candidateo ti. Talib le mu n na candidateo ti KMC, Rohey Malick Lowe le mu n na candidateo ti Banjul, LRR Landing le mu n na candidateo ti, CRR South Malick Sow le mu n na candidateo ti, CRR North, n ka ɲina wo too la, m maŋ a loŋ ɲaadii, ŋa a miira former MP ɲiŋ nomu, wo le be wo to. So Basse Foday Danjo le be jee, NBR, Malamin Bojang. So ali ŋa n na ɲiŋ candidateolu ŋa a kata ŋa i loŋ, ŋa a kata ŋa i la developmentolu loŋ, ŋa a kata ŋa i la developmentolu waafi moolu ye. Gambiyankoolu maŋ ke toolee ti. N na moo kende baa be liifoo la Gambia. A ye miŋ fo n ye. A ko n ye ko ate faŋo jaakalita le Gambiyankoolu ka baluu Gambia ɲaadii le. So Gambiyankoolu ye i la koleyaa loŋ ne, i ye a loŋ ne miŋ bee be keriŋ, ali kana ɲinnu danku. Ntelu be central government le la, ntelu maŋ tara local government ma. Central government ye corruptiono miŋ ke, moo bee ye wo loŋ ne. Muŋ ne ye a tinna i ka i daa kaari wo la? I buka jee fo, fo i ka a fo ali ko, haa, saayiŋ nomu, Talib, ntelu la senoo, fenke a dunta jana, a bota jana, a dunta jana, n sampata n jaayita, n fenketa, i maŋ sila Ala ɲaa. Anduŋ Barrow, a be n na time miŋ bee waste kaŋ. Moolu la vice president tomboŋ, ɲiŋ maŋ ke Barrow kundaa position ti. N na vice president a tomboŋ. It's better for you and Gambia. Sidi Njie lom, niŋ a diyaata i ye, i ka a kii daa wo daa. Niŋ a diyaata i ye vice president functiono, a diyaa a la. Miŋ di, Barrow hani bii, ɲiŋ diyaamoo miŋ bee be keriŋ, niŋ a diyaata i ye Sidi Njie ke vice president, Gambiyanko te kuu noo la jee. N be a wuuri la radio le to aniŋ media le to. N te feŋ ke la noo jee, a be silaŋ kunto le. Bari ite te taama la, ate te taama la. So Barrow te Sidi Njie ke la vice president ti. Niŋ a diyaata a ye a ke a ti. Wo be a bulu jee. Because a maŋ Gambiyankoolu muta feŋ ti, a maŋ horoma, a maŋ buuɲaa. Ala baraka, n be daŋ na jaŋ ne to, saama, inshallah, n be kacaa fenke la le, n niŋ ali ye kacaa, niŋ a diyaata Ala ye, bari butuŋ, dukare moolu, ali relax, ɲiŋ fenkoo la, area council, a maŋ ke ko i ye corruption kuu le, i ye i muta feŋ ne la, i ko i te i la loophole soŋ le dara, anduŋ wo loopholeolu fanaalu, i la financial moolu minnu malata finance la. Wolu lemu de, Landing Sanneh buka check sign, CEO loŋ. CEO, aniŋ a la financial director, anduŋ wolu ka bo naŋ local government ministry. Wo le ka wolu samba naŋ. Moo buka karte fayi wolu ye. N ka kartewo fayi minnu ye, ɲinnu le be wolu kaŋ santo. I ye a loŋ wo le maŋ ɲaŋ ka ke. Tooɲaa te ntelu la bankoo kaŋ, wo le ye a tinna ali ŋa loo, ŋa a kata ɲiŋ draft constitutiono ye muru naŋ. N kana ɲoo neene. Yoo, OIC siloo, Barrow ko i be santo siloo le dadaa la. Nte de, Gambia, contractor jumaa le be wo siloo dadaa la, santo siloo? Santo siloo. Gambia, santo siloo. Contractor jumaa? Niŋ wo pareeta, jumaa lemu consultantoo ti? Because ali bee ye a je le Europe jaŋ, ntelu niŋ alitelu bee be Europe jaŋ. N ka a je le waati wo waati, i la motorwayolu kaŋ, n ka i la dookuulaalu je jee, i be siloolu juubee la, siloolu ye muŋ ne ele soto, siloolu ɲanta fenke la, santo siloolu, biricoolu, i ka i bee check le. Gambia, Simentoo miŋ ɲanta ke la jee, newo miŋ ɲanta ke la jee, kuu wo kuu ɲanta ke la jee, motoo how many ton ne ɲanta bori la wo siloo kaŋ, Tubaabuduu wo be jaŋ dulaalu bee le to. M bee ŋa wo loŋ ne. Gambia i ko santo siloo. Bari ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ. N lafita le ŋa santo siloo soto, ŋa hani baa kono siloo ŋa a soto. Niŋ i be a ke la, ali a dii contractoolu la minnu maŋ ke Afrikanoolu ti. Santo siloo la contractoo dii tubaaboolu la minnu responsible ta, kana taa Istanbul koolu yaa. Santo siloo la contractoo, ali a dii tubaaboolu la, kana a dii Afrikanoolu la. Kana Gambia ke baadee koo ti. Bari a te fo la moo kooma de. Alitelu minnu, moo wo moo be wo sign la, moo wo moo be a domo la jee, moo wo moo be kuu wo kuu ke la jee, Ala maŋ tanka la. Fo i la dimbaayaa, fo niŋ a taata ke kuu wo kuu ti saama, n maŋ tara wo duwaa kaŋ de. N be precautionoo le fo kaŋ. Fo i la dimbaayaa be tara la jee, moo maŋ a loŋ. Bari ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ. Because ɲiŋ sila doolu minnu be dookuu kaŋ, n ka a moyi le ko consultantolu ye kodoo domo le. N ka a moyi le ko kodi te jee. Dukare, ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ. Niŋ wo nte, duuma siloolu doroŋ dookuu, i ye santo tu jee. Niŋ ŋa moo soobewo soto, miŋ silata Ala ɲaa, komiŋ His Excellency Honorable Ousainou Darboe wolu siifaalu, wolu se wo dookuu. Ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ. I kana naa, i campaign miŋ naa sii la, wolu ye miliyoŋo doo murundi i kaŋ. Wo miliyoŋo i ɲanta simenti booto 10 ke la piila kiliŋ to, i ye simenti booto fula ki jee. Ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ. N be i daani la, sleep with your pillow. Kana Gambia diŋolu faa, santo siloo ye kati, a ye Gambia diŋolu faa. Ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ. We don't trust ntelu la ɲiŋ, n na ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ka sila dookuu. Gambia siloo juubee, i ka bere munkoo le ke jee. Niŋ i ye siloo dookuu, kari fula doroŋ, ali a dii mana siloo la, mana sila kutoo, i ka a tara a wututa. I ka a tara a wututa. Ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ. N maŋ laa i la bii, n maŋ laa i la consultantolu la, i ka contractolu offer ɲaamiŋ, n maŋ laa a la, sako santo sila dookuu. Santo siloo wo riskita baake le de, Barrow, anduŋ ite faŋo a te baayi la de. Woto santo sila kuwo landi. A fo i ye n na siloo, i ko ali ko, ali be siloolu ke la nuŋ, ɲiŋ dual carriage le ti, doolu be ke la three way le ti, wo maŋ ke noo. Ŋa i daani Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. N be daaniroo la ɲiŋ doo la de. Ka a fo ko a kodoo siyaata, miŋ bi naa taa la moo wo moo la jiboo kono a be siyaa la, puru ali ye Gambiyanoolu niyo waafi, ali kana wo ke. Ŋa alu daani Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Niŋ a be ke la fanaŋ, ali santo siloo dookuwo dii tubaabu responsible liŋolu la. Ali si taa noo Germany le, ali si taa noo UK le, ali si taa noo, let's say, Switzerland loŋ baŋ, tubaabu responsible liŋolu. Spain loŋ baŋ, Italy loŋ baŋ, i la mansakundaa responsible liŋolu, n ka wo le fo i ye. Because wolu la siloo niŋ i ye a dookuu, guarantee le be tara la jee, anduŋ consultant ɲaamamaa. Consultantoo, wo n ka a ɲaamamaa. Bari Senegal fonko, walla i ye taa nuŋ na moolu la dulaa doo to jaŋ minnu ye a loŋ ko, kooma siloo wolu ye naati naŋ niŋ wolu la Henry Gomez wolu ye taa i ko ŋa sila dookuulaalu loŋ ne. Barrow, ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ, kana n na moolu bee faa. Ali ye n na dindiŋolu faa jaŋ ne lopitaanoo to, feŋ maŋ bo jee. Kuwo bee be ke kaŋ na Gambia fondinkewolu hayi naŋ Italy, Morocco wolu to dulaalu to, i ko i be maakoyiroo ɲiniŋ na puru ka see Gambia. Ali ye ali ɲaalu kaasi la, ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ, bari santo siloo, niŋ i ye a tara ko ali be a dookuu la, a be trafficoo le easindi la Gambia, n bee lafita wo la le. Bari Dukare, contractoo be dii la ɲaamiŋ, contractoo be dii la moo wo moo la, a ɲanta le faŋo wo contractoo ye taa sii dipite buŋo to foloo, janniŋ a be dookuwo kumaasi la. A ye a yitandi dipiteolu la ko, the quality of job a be miŋ ke la jee, aniŋ consultantolu fanaalu, consultantolu be bo la bankoo miŋ kaŋ, ŋa i daani Ala kaŋ kiilaa kaŋ, Barrow. Precautionoo n ka wo le fo i ye jaŋ de, ali ɲiŋ audio maabo, ŋa alu daani, ali a maabo. Fo a be n tara la baluuriŋ, fo a te n tara la baluuriŋ, n be precautionoo le fo kaŋ Barrow ye. Gambia la siloolu, Gambia diŋolu, n te karaŋ na baŋ, ŋa kaari je, ŋa Senegal je boroo la, ntelu maŋ a loŋ i ka miŋ bori, ŋa boroo koloŋ i nooma. Ali ŋa n hakkiloolu tu. Ali ŋa n hakkiloolu tu. We should know ntelu ɲanta miŋ ke la. Ka a fo ko Senegal ye santo siloolu le soto. Fonkoolu ye, Nigeria ye santo siloolu le soto. Jumaa le ye a loŋ wolu, jumaa le ye wolu dookuu? Senegal la santo siloo dookuwo, i te a dii la Senegal company la. Woto m be Barrow daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. M be a daani la, Barrow, i la dookuu te Gambia miŋ beteyaata. Sako i ko i kana, ite ko santo siloo, i bi naa wolu dookuu la. Baawo ite be lafiriŋ muŋ ne la doroŋ, Barrow le ye ɲiŋ ke, Barrow le ye ɲiŋ ke. Niŋ moolu fanaalu faata jee, m be a fo la Barrow le ye moolu faa jee de. Siloo, santo siloo, niŋ i ye a loŋ ko i te contractoo kendoolu soto la, santo siloo maŋ ke wo ti de. Santo siloo le ka bambaŋ duuma siloo ti. Santo siloo la piilalu aniŋ duuma siloo dookuu ɲaa buka ke kiliŋ ti. Santo siloo bridgeolu ka siyaa le. Barrow, m be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Corruptionoo miŋ be i la mansakundaa is too much. Niŋ ali ko ali be santo siloo dookuu la, hee, Barrow, i kana n na kodoo bee manaa manaa, i ye moolu sambe i ye naŋ. Anduŋ ite faŋo le loota jaŋ i ko, biriŋ i ye Hadim Gaye naati ite jaŋ, ite faŋo surprise ta. Haa, ɲiŋ ka faŋo le be ɲiŋ finance la. I ye i neenee, Hadim taata doo i ye kodoo doo wayaa a ye. I ka ite neenee teŋ ne. M be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. A felenti wolu la buŋolu kono fo i ka bamboolu muta wolu la buŋ siloolu kaŋ Banjul. M be i daani la Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. Santo siloo. Santo siloo. Santo siloo. M be daŋ na wo le to. Ali abaraka.